mas. Tsis niam, rhaub dej los? Rhaub qhov dej os. Es wb txom txom nyem, kuv tsis laib kho rau lawm es, koj yam rhaub dej koj ua ib qho tshais noj, yam ib pliag no ces koj mus nram teb, koj mus ua teb, kuv mus tom tej dab laug lawm seb lawv puas muaj nyiaj ces kuv thov me ntsis nyiaj los yuav ib txhais khau rau kuv rau, koj txiv tsis los ces no tsis tau nyiaj ces kuv mus seb tej dab laug ntawd ho puas muaj nyiaj ces kuv thov me ntsis nyiaj los yuav khau rau wb rau. Thov koj txiv mus tau ob peb hnub no es koj txiv tsis los es, cov koj txiv mus ua zog qhov twg lawm. Koj nyob no ces koj saib tsev os. Es kuv mus ib ob hnub tej no ces no kuv mam li ho los. Es ho mus nram teb ho mus no ua teb ua ntej os, tsam nws rau xav ces wb maj tsis yeej os. Koj mus kuv mam li mus ua teb ua ntej os. Kuv mus lawm. Mus tsuag tsuag koj ho los niam os. Kuv tuaj tau ib hnub no es sab tas thiab. Nej nyab, nej nyob tsev los? Koj tuaj. Tuaj ces los tsev. Es koj tuaj ib leeg xwb los? Tuaj ib leeg xwb os. Yawm yij tuaj thiab na? Yog, koj yawm yij lawm ces quav yeeb twb los tsis txog tsev li os. Hle khau pov ntawm koj es los tsev. Tau los los av li thiab tus nyab. Muab koj lub hnab rau kuv. Tus nyab kav liam, tib si muaj dab tsi hauv ob cev khaub ncaws xwb. Koj tuaj los? Los zaum, zaum no. Tus nyab, dab laug lawv tsis quav yeeb. Nej niam muaj tej me rooj zoo nkauj lees li no peb, koj yawm yij lawv quav yeeb es twb tsis tau ib ce tsheb nrog luag tej hnav li, tej no los twb yog yus niam mus ua dag ua zog es Hmoob thiaj li muab pub rau wb ob niam tub hnav xwb os. Es nej li dab laug lawv ho ua hauj lwm thiab lawv ho tsis no quav yeeb es nej niam muaj rooj muaj tog zaum, nej niam hnav me ris tsho tshiab khiv, nej ho tsis zoo li uas no wb ob niam tub tus nyab. Yog mas phauj, peb ces koj dab laug lawv ces lawv ho yog neeg tsheej haj me ntsis, lawv ho tsis quav yeeb quav tshuaj, kom muaj muaj li luag tej ces ho tsis muaj thiab, tab sis mas ho ua nyog neej thiab. Yuav vam yus txhob quav yeeb txhob mus txwb tej qho niag tsis zoo thiaj li ua li ntawd ces yuav tsis txom nyem li. Tus nyab, koj yawm yij lawv quav quav yeeb, lawv twb saib tsis tau wb ob niam tub no, yus niam mus ua ib hnub zog los yus twb tsis tau, luag twb muab nyiaj tsis txaus yus qhov nqi los yus tsis mus yus tsis tau, yus lam mus xwb es wb txom txom nyem lam tuaj seb dab laug neb ho puas tshuav nyiaj dab laug mus ua hauj lwm seb puas tau txhiab puas nyiaj no ces xav tuaj nrog dab laug neb nqa 2000 coj mus yuav ob txhais khau rau kuv niag maiv wb na. Quav yeeb twb tsis muaj nyiaj siv los tsis muaj mov noj thiab, nim txom txom nyem xav los dai dab laug neb na. Yog ntawd ces kuv twb tsis muaj ntau thiab, lam muab 2000 no rau koj es nqa mus yuav ob nyuag nkawg khau rau me ntxhais neb rau na. Lwm niaj lwm zaus es koj dab laug nws ho tawm nyiaj nws ho nqa tau los no los ho tsis tau ho tuaj no mam li ho muab txhiab kuv rau koj siv dua. Es tus nyab, yog li ntawd ces kuv txawm nrog dab laug neb nqa lawm os. Txom txom nyem twb tsis muaj nyiaj yuav me ris me tsho coj los hnav li no, yuav nqa coj mus yuav ob txhais khau rau wb. Lub neej ces qhov tau tawv tshaj plaws ces yog tus txiv xwb, yog tus niag txiv liam liam zoo li ntawd ces qhov twg los yuav tsis muaj li. Yus poj niam zog tab tab ces mus ua zog los yus tej ntiav pheej pheej yig ces twb tsis tau li os. Kuv niam mus ua mab ua suav zog es niam hnav no koj khaub hlab es lawv twb saib tsis taus yus li thiab os. Kav liam, lam khwv tau li cas los lam siv li ntawd, txhob mus ua zog thiab tsam nws tej ho saib tsis taus neb os. Es tus nyab, li ntawd ces no kuv tuaj nrog dab laug neb txais me ntsis nyiaj coj mus yuav ob sab khau rau wb rau, cia mus lwm hnub ho yog ntshe Neeg tsis kawg ces ntshe yuav kawg rov qab los nrog dab laug neb nyob xwb os. Ua li os, mus ho nyob tau no los kuj nyob mus li os, yog tias lub neej ho mus tsis tau no los ho rov qab los los nrog dab laug wb nyob. Ces txhob koj cov nqaij wb mus, wb mus nrog txiv dab laug lawv nyob. Peb puas yuav koj txiv los, txawm yuav koj txiv los lub niag neej no ces nws laj tshuj tau. Muab koj cov nqaij los rau. Niam, pab kuv tsis muaj khaub ncaws ntshe kuv lam tso kuv ob ceg uas zoo hnyav zog no xwb os. Me maiv, muaj li cas los lam sawv li cas mus txog tod mam li ho dab laug muaj lub puav leej ces mam li ho yuav yuav hais dab laug ho muab txhiab puav leej kom lub puav ntxiv rau koj. Maiv, muab lub niag qhov rooj tuav rau. Koj txiv mus tau kawg hnub koj txiv mam li los, ua zog ib nce xyov tes koj txiv puas los thiab. Laib os. Niam, es txiv dab laug lub tsev lub no. Os, neb rov qab tuaj los? Txiv dab laug, wb niam tuaj tuaj li os, wb los nrog nej nyob os. Os, me ntxhais, muab hnab rau dab laug nqa. Zaum ntawm koj. Ub, niam, cas txiv dab laug lub tsev zoo luaj, lub rooj zoo luaj no. Es dab laug ces dab laug ho tsis pum yeeb li koj txiv os. Es dab laug nkawd muaj nyiaj hli ces nkawd ua tau tsev zoo zoo li no, zoo li peb os niam. Ub, niam, lawv lub tsev zoo tiag tiag no. Yog mas, peb lub tsev phem phem pog pog hum kab xwb. Yog es tij nyab, es no koj yij quav quav yeeb nws tsis los, no xyov tias nws twb mus tau ib xyoo no tsis pom nws los, wb yuav los nrog dab laug neb nyob no, seb dab laug neb hais li cas os. Os, koj dab laug los muaj muaj hauj lwm nws pheej lawm thiab ces txawm ho los nrog kuv nyob ib ntus seb ho zoo li cas, ho tias ho nyob tsis tau no los mam li ho mus muab xyoob muab ntoo tej ua ib nyuag qho chaw rau maiv neb nyob. Ua li mas, es xav kom lub neej zoo los tej niag txiv ces lawv tsis txim txiaj ces lawv mus haus yeeb ua yob ua yaig no, ntshe yuav los ua txom nyem rau dab laug neb xwb os. Tsis ua cas, twb tshuav wb tas niam tas txiv, txawm hais tias niam thiab txiv lawv tso peb tseg tag lawm los twb tshuav wb ua tij, lub neej tsis zoo lawm ces ho rov qab los nrog wb nyob tsis ua li cas. Thov neb rov qab tuaj los? Wb tsis yog tuaj me maiv, wb los nrog nej nyob, wb txom nyem ib leeg, lawv tsis cim txiaj wb txom txom nyem wb los nrog nej nyob. Thov ntshe neb ces ntshe tub tub nkeeg es ib leeg tsis yuav neb os. Me maiv, xav kom lub neej zoo zoo los ib leeg ces lawv quav quav yeeb no, twb tsis pom qab ua cas thiaj li los nrog nej nyob. Thov yawg, ntshe tiag ces ntshe neb tsis tub tub nkeeg, tuaj ib leeg lawv tsis yuav. Nrog kuv niam wb nyob mas tsis tiag lawv nyob no yuav lawv khwv os. Nrog nej nyob los wb mam ho pab nej thiab os. Ces mus pub qaib no ces muaj hauj lwm dab tsi ua ces coj phauj tus me maiv qhov mus nrog koj ua. Tus no yog phauj tus me ntxhais, zaum ib phauj tuaj phauj tsis coj tuaj koj tsis tau pom, ntshe koj tsis paub tus no yog phauj tus me ntxhais. Niam, koj ces lam lab phauj los nrog koj nyob ces koj mam mus ua koj. Nws twb los neb twb muaj viv ncaus ces ua dab tsi los twb tau kev sib pab, txhob yws yws tau. Niam, ntshe koj ces ntshe hauj lwm tsis ntau rau kuv es koj txhob txwm lam phauj nkawd los kom hauj lwm haj yam ntau rau kuv paub tas mas. Nej ces yuav saib tsis taus luag kiag, koj mam mus ua koj, kuv mas kuv tsis mus. Nkawd txom txom nyem tsis yuav nkawd twb tsis muaj neeg yuav nkawd, nkawd twb tsis tau chaw nyob, txhob cem nkawd los nyob ib ntus, ho peb ho nyob tsis tau no los mam li thaiv tom mus kaus tod rau nkawd nyob mas. Niam, yog tias neb thaiv ces kuv ua, ho yog tias neb ho tsis thaiv no ces neb pheej nyob ua ke no ces kuv ua tsis tau yug nej os, nej mam ua nej. Khab tsev sab. Khab tsev. Kuv tsis khab tsev ne, tim no tso kuv mam li cheb na. Cheb kom huv ntsis os. Ua li os. Cheb kom huv mas. Ua li os me maiv. Cheb tsis huv mas kuv niam tsis pub mov koj noj kiag. Ua li os. Txhob cem cem phauj thiab, phauj twb khwv khwv thiab na. Yog niam khwv qhov twg na niam? Cheb no mus thiab, mus no su su cheb no mus thiab. Cheb kom huv huv, cheb tsis huv mas kuv niam tsis pub mov koj noj kiag. Nrog luag nyob es noj luag mov. Me nyab, kuv cheb ntawm no. Cheb kom huv mas phauj, cas koj cheb tsis huv kiag na? Cheb li no thiaj huv mas. Cheb li no thiaj huv mas. Cheb kom huv. Phauj, cas koj cheb kom tsis muab txham kiag los na? Me maiv, kuv twb cheb huv huv thiab mas. Txhob cem cem phauj mas, yus me yaus ua zoo hais me ntsis mas luag yog ib tug laus, tsis tas koj yuav nthe lub koj qhia. Qhia ces qhia zoo kawg qhia no xwb, tsis qhia zoo tshaj no ces ntshe muab nyiam ev xwb. Txhob nyaum nyaum ib tsam luag tej paub koj lub qe ces koj tsis muaj txiv yuav me ntxhais. Niam, peb tej neeg no mas ntog teg tau 10 tawm tus tsis txhawj txhawj li ob tug txiv qab, yuav tau laj ces. Txhob nyaum nyaum thiab os. Tej nyab cheb tsev tas es kuv mus pub qaib tom teb os. Pub kom kuv cov qaib kom npua tom teb tsau. Tuaj txog kuv tuaj poj qaib, thiab kuv niam tus maum npua yuav tsis tsau mas, tuaj mas muab koj yuam nyob tom teb tsis pub koj los tsev.